Tervist head Fookuse saate vaatajad, oleme taas teie ees traditsionaalses vormis ja täna räägime erinevatest teemadest. Ma ei hakka kõiki alguses välja hõikama, aga esimeseks teemaks on see, et Päivi Räsänen mõisteti Soomes teise astme kohtus õigeks ja hoolimata sellest, et riigi prokurör soovib seda siis edasi kaevata veel riigikohtusse, Soome riigikohtusse, siis teise astme kohus andis Räsänenile õiguse ja see on nüüd tegelikult, kui räägime sõnavabadusest ja südametunnistuse vabadusest, siis väga-väga suur sündmus, aga ka väga hoiatav sündmus loomulikult meile kõigile, kes me siin praegu Eesti Vabariigiski tahame vihakõne seadust vastu võtta. Ja kõik, kes nad tahavad. Meie ei taha loomulikult, aga noh. 4,5 aastat menetlust juba. See protsess on väldanud tegi 4,5 aastat. Nii et esimene asi, mis muidugi silma torkab, on see, et protsess ise on karistus. Et võib küll olla nõnda, et esimeses astmes mõisteti õigeks ja teises astmes mõisteti ka õigeks ja võib-olla lõpuks mõistetakse ka kolmandas astmes õigeks. Kuigi võib-olla ka, et kolmandas astmes mõistetakse süüdi. Et sageli on see kõige halvem variant, kui esimene ja teine aasta mõistab õigeks ja kolmas mõistab süüdi, sest siis sul enam ei ole nagu vaidlustamise võimalust. Ja mu tähelepanuväärne on see, et üleüldse selline asi nagu toimub, et karistus õiguslikus protsessides on maailma praktikat vaadates üldiselt nagu reegliks pigem see, et prokuratuur ei saa vaidlustada kohtuotsust, sest prokuratuur on nii jõupositsioonil üksik isiku suhtes. Ehk kui kohtuotsust on õigeks mõistav, siis see on lõplik. Aga Soomes on praktika näeta teistsugune, et prokuratuur saab vaidlustada. No Eestis saab ka prokuratuur põhimõtteliselt vaidlustada, aga alati peaks ka mõtlema seda, et üks asi on see, et sa saad vaidlustada. Teine asi on see, kas sa siis ka vaidlustada. Sest siin, mida me näeme, kogu selle protsessi algatamine prokurori poolt oli ju tegelikult sigadus, sest ilmselgelt mitte mingit kuritegu toime pandud ei ole. Ja ka siis mitte leppimine veel sellega, et kohtus tuleb õigeks mõistev otsus, selle vaidlustamine apellatsioonikohtus ja siis pärast apellatsioonikohtust ka õigeks mõistev kohtu otsuse saamist selle asemele tavalikult vabandust paluda tagasi astuda prokurori koha pealt. Võib-olla isegi peaprokurör peaks tagasi astuma sellise olukorras, kus on inimeselised täiesti alusetel taga kiusatud. Nad teatavad, et nemad, riigiprokurör teatab, et nad kavatsevad tegelikult vist selle ikkagi veel vaidlustada. Et nad täitsa hämmastav ühel poolt, aga teiselt poolt, nagu sa ütlesid, suurepärane näide selles, kuidas need niinimetatud vasak liberaalid tegutsevad, eks ole, et lihtsalt oma ideoloogilisi vastasid rappida nii palju, et kõigil oleks selge hoiatus, et isegi kui te jääte lõpuks kohtus õigeks, siis me võime teie elu nagu täitsa ära rikkuda selliste alusetate menetluste ja protsessidega. Ja mis on märkimisväärne ju Räsäneni protsessis on see, et vahepeal on ju riigiprokurör vahetunud. Algatas selle protsessi üks riigiprokurör. No, aga... See oli see riigi peaprokurör. Peaprokurör, aga siis tuli teine riigi peaprokurör ametisse, Anu Mandila, selline kaunis daam, kes siis selle pildiga, see on pilt siis kohtusaalist, kuidas... Paistab küll oled see sõbralike salliv inimene. Kuidas ta siis reageerib sellele otsusele, et ühte vanaema ei mõistetud süüdi homoseksuaalide solvamises olukorras, kus ta tõi välja piibli õpetust soliitses ja rahulikus toonis. Et selline tädi on siis pandud põhimõtteliselt Soome riigiprokuröriks. Natuke nagu oleks kibestunud näoga, ma ei tea. Natuke nagu on kibestunud näoga tõepoolest ja kes siis tõepoolest, nagu sa ütlesid, kavatseb selle edasi kaevata riigikohtusse Soomes. Siin me näeme esiteks seda, et prokuratuur toimib sellise ühtse süüdistava süsteemina, algatas protsessi üks riigi peaprokurör ja nüüd lõpetab ja edasi kaevab seda üks teine. Mõlemad olid naised umbes, mõlemad olid sellised samasuguse ideoloogilise suunitlusega. Nii et
huvitav nagu seda ka vaadata. Aga tõepoolest nagu noh, mida Räsäneni kohta ütelda, et esiteks Räsänen ei ole ju ainukene, vaid seal on ju esitatud ka piiskop Juhana Pohjala kohta samad süüdistused, aga nüüd on siis ka Juhana Pohjala õigeks mõistetud. Juhana Pohjala kirjutas koos Räsäneniga 2004. Aastal ilmutatud trükises, ta lõi nad meheks ja naiseks, kuidas Jumal on siis loonud abielu selliseks, et selle võivad sõlmida ainult mees ja naine. Ja sellest siis on ka Luteri piiskop Juhana Pohjala, Luteri missioni piiskopkonna piiskop, mis ei ole sellises otseses kontaktis vist Luteri ametliku kirikuga, vaid pigem on nagu eraldunud Soome ametlikust Luteri kirikust. On siis õigeks mõistetud. Jah, igal juhul protsess on karistus, protsess jätkub, ilmselt veel saab siis näha. Ma ei küll ei usu, et Soomes mingitki takistus sellele tehakse, et Anu Mantila, kes on riigiprokurör, ei võiks seda edasi kaevata riigikohtusse ja ilmselt ta seda ka teeb. Nii et siis saab Soome kõige kõrgemas kohtust näha, et mida siis arvatakse Räsäneni ja Pohjola kaasusest. No õiglases ühiskonnas tuleks tegelikult vangi panna prokurör Raia Toiviainen ja Anu Mantile riigivõimu kuritarvitamise eest. See on täiesti ilmselge näide sellest, kuidas prokurörid kuritarvitavad riigivõimu ja ei vastuta selle eest absoluutselt mitte kuidagi. Ja see probleem on ju tegelikult ka Eestis täiesti selge. Et miks on seda see, et prokurör võib esitada alusetu süüristuse, see inimene, keda on siis solgutatud kriminaalmenetluses aastaid ja kes mõistetakse õigeks, saab sisulise protsessine all karistada, olgugi ta ei ole tuvastatud mingit tema süüd, aga siis see inimene, kes selle protsessi algatab, teise inimese elu ära rikub, kehitab õlgu, ütleb, et noh, kahju ja võtab järgmise inimese ette. Et nii see tegelikult tõesti olla ei tohiks. Et prokurörid peaksid ka tegelikult kandma mingit vastutus selle eest, kui nad esitavad alusetuid süüdistusi. Et oleks ka täitsa selge, et sa ei vii kohtusse ühtegi süüdistust ilma, et sa oled täiesti veendunud tõendite pinnalt, et inimene on reaalselt pannud toime kuriteo ja seetõttu, et see päädib ka süüdimõistu kohta otsusega. Nii et igakord, kui tuleb tegelikult õigeks mõistu kohta otsus, peaks olema ühiskonna pilk pööratud ka prokurori poole. Väga tõsine kriitiline pilk. No, Eestile on see asi muidugi, nagu me oleme siin 100 korda rääkinud, siin saates väga tõsiseks hoiatuseks. Et sellest hoolimata, et meil on naaberriigist selline väga halb hoiatav näide olemas. Meil parlamendis jätkub selle sama seaduse läbi rammimine, mis on siis analoogne sellele seadusele, millele toetudes Räsäneni kaasuses on seda kohtuprotsessi peetud. Et täitsa uskumatu. Ja muuses on naljakas ka see, kui väike on inimeste teadlikkus. Ma üks peab parlamendi hoone ees või koalitsiooni saadikuga autosse minnes, seal jalut, autosse minnes paar sõna vahetasin. Ma ütlesin, et te ise ju tekitate pingeid parlamendis ka, et ühel poolt nagu kirjuta selle üle, et ikka on nagu tupik seis ja tüli ja kõik nii edasi, aga mida te surute siis läbi selliseid seaduseid? Et noh, kas teil ei ole nagu piisavaks hoiatavaks näiteks Päivi Räsäneni kaasus, kuidas seda saab kuritarvitada sõna vabaduse maha surumiseks ja lähimalt vaba ühiskonna ideaali ründamiseks? Ja vastus on see, kes Päivi, mis, kes niimoodi. See Päivi Räsänen, no, Soomest endine siseminister, parlamendi liige, kes on kohtud, oota, räägi lähemalt, mis see on, aga pole kuulnudki sellisest kaasusest. No. Et see ignorantsuse tase on kõikagi selline, mis on kohatud, et see nagu mõtlema paneb, et hääletud poolt ja tehid ja rammid ja nagu absoluutselt nagu ei paku huvi, millised väga põhimõttelised probleemid nende asjadega seonduvad. Minul on muidugi huvitav vaadata seda protsessi selles mõttes, et üks nendest kolmest süüdistusest, mille tõttu ta kohtu all on, üks Päivi Räsänen ja koos Juhana Pohjalaga nagu selgitsed on see trükis, kus selgitati, et homoseksuaalsed suhted on ebamoraalsed. Mul on ka selline trükis välja antud, nagu sa tead, aastaid tagasi, et paraleelid on sellised huvitavad isiklikust vaatepunktist ka. Trükis on, noh, ma ei tea, mitu kümmend saadet me oleme teinud, kus me oleme sama öelnud, mitu kümmend kommentaari mina olen teinud, kus ma olen sama öelnud, nii et noh, kui seda niimoodi tagasi ulatuvalt vihakane seadust
juurutada siis... No, tagasiulatavalt nad ei saa seda rakendada, aga see oli muuseas väga huvitav, kuidas selles kaasuses seda ka tehti. Karistusõigusel ei ole kunagi tagasiulatavalt jõudu, aga nad ütlesid, et kuna see tekst on endiselt avalikult kätte saadav, siis on tegemist jätkuva rikkumisega. Et see tegu... Aga meie saated on ka avalikult kätte saadav. Põhimõtteliselt peale. Nad ütlevad, et selliselt, et see ei ole tagasiulatav jõud. Ja. Nad ütlevad, et jätkuvalt rikkute. Kuni te ei ole neid maha võtnud, siis tegelikult see rikkumine kestab. See on sõige väga pikk tegu, et 10 aastat juba paned oma tegu toime ja ikka veel toime, mis on tegelikult ka täiesti valelik põhjendus. Kui saade on tehtud 10 aastat tagasi, avaldatud 10 aastat tagasi, siis on see tegu tehtud siis. Mitte nii, et praegu nüüd. Muidu võiks tegelikult öelda, ma ei tea, igasugust asjad terve raamatu kogu on võibolla täis igasugust rassismi ja diskrimineerimist ja ma ei tea, mida kõike. Aga tehaksegi. Maailmakirjandusklassikani jätkuv delikt Shakespeare'il. Aga tehaksegi. See ongi vasakliberaalide üks peamiseid ideid praegu, et puhastada kultuuri sellest rassismist ja kolonialismist ja kõigest halvast, mida nad seal peavad oluliseks puhastada, et see on ju jätkuv kuritegu meie kultuuri ja nende enda maailmavaate vastu. See solvab neid iga päevaga. Ja. Ma ei tea, Tom Sawyer ja igasugused muud asjad. Et... Shakespeare paneb siin juba 500 aastat antisemitistlikku kuritegusid toime. Shakespeare ja kes seal veel on? Astrid Lindgren oma Kurunurruvuti saarega, eks ju, ja Kurunurruvuti saare kuningaga, Pipi isaga, kes läks sinna valitsejaks. Valge selline Pipi isa kapten valitseb Kurunurruvuti saarel. Selge kolonialism, kusjuures... Et mitte öelda rassism. Kui isegi just hiljuti vaatasin ERR Jupiteri, kus jäi silma lihtsalt üks pealkiri, mis see nüüd siis oli, ja kuni ei jäänud tedagi. See on kuulus kriminomaan, Agatha Christie kriminomaan 10 väikest neegripoissi. Ja seda ei ole enam. Selle romaani nimi on reaalselt ära muudetud. Eestikeelses kultuuriruumis täpselt samamoodi. Võibolla ma tsiteeri valestega midagi sellist oli, et kuni ei jää enam või ei jäänud enam tedagi. Nii, täitsa olemas kaasus meil... konkreetsest asjast. Nii et ega siis need kuriteod tõepoolest need jätkuvad kogu aeg pahemliberaalsete ekstremistide arvates. Ja need tulebki ära lõpetada. Aga kui tulla Räsäneni juurde tagasi, siis mind on pannud imestama tegelikult ka see, mitte väga palju imestama, aga siiski on tekitanud nagu väga tõsist küsimusmärki Soome ühiskonna tervisest. Et kui me vaatame niivõrd selget kaasust inimese põhiõiguste, sõnavabaduse ja usuvabaduse ja südametunnistuse vabaduse vastane protsess, kaasus, mis on suunatud usuvabaduse ja südametunnistuse vabaduse vastu riigis, mis peaks olema vaba ja demokraatlik. Ja kui ühiskond ja eelkõige ka Luteri kiriku tippjuhtkond ei võta mitte mingisugust positsiooni Räsäneni kaitseks ja pigem vaadatakse seda sellise nagu tuima võibolla isegi kuidagi parastava tooniga pealt, siis see näitab tegelikult ka seda, et ja on jällegi hoiatavaks näiteks, et ega siis Eestis ei oleks midagi muud, kui näiteks mõni võetakse vahele. Kõik vaataks samamoodi pealt, kõik vaataks sama tuima näoga pealt, samad nii-öelda usujuhid ilmselt tuleksid, ütleksid, et eks sa natukene jama on, et siin on äärmuslik, et mehed on siin rääkinud, et abielu on mehe ja naise vaheline liit, et nüüd need on nagu kohtupingis, aga samas on ka nii ja naa ja võib ütelda, et midagi väga hullu ei ole ka, et riik ikkagi... Eks nad on ise selle endale kaela tõmmanud ka? Täpselt. Miks nad siis rääkisid seaduse vastast juttu? Võiks küsida, et nii. Muidugi, mis järjekordselt alati ilmneb nüüdsel puhkudel on see, et tegemist on ikkagi pseudoliberaalidega. Kes iganes määratleks ennast liberaalina, peaks ilmselgelt olema selle seaduseprojekti vastu, sellepärast, et see on vastuolus kõige elementaarsemate liberalismi baaspõhimõtetega. Et riigi võimegi tohiks sekkuda kellegi vabadusse ilma, et seda vabadus kasutatakse viisil, mis on otseselt kellegi teist kahjustav, eks kellegi elu tervist või vara. Selles mõttes see praegune seadus on...
väga palju lähemal sellistele liberalismi printsiipidele, eks ole, et ütleb, ta isegi tegelikult ei ole väga lähedal, et ei pea olema isegi mingi kahjustamist veel tõendatud, ütleb, et on tekinud oht, eks. Aga noh, nüüd astutakse veel hea mitu sammu eemale sellest, et see lihtsalt ei ole kooskõlas nende põhimõtetega. Ja muuses, noh, see on ikkagi hämmastama, iga kord vaatan, kui parlamendis ka sel teemal räägitakse, kuidas on ikka tuima näoga valetavad ka kogu aeg, noh, no lihtsalt kogu aeg valetavad. Näiteks tuleb Kaja Kallas jälle sinna pulti räägib, et ei põhiseadus nõuab ikkagi, et peab olema nagu, kuidas see põhiseadus nõuabki, mis on siin Eesti Vabariigi paragrahv 12, see on see, mida ta alati tsiteerib, et kõik on seaduse ees võrdse, kedagi tohib diskrimineerida ja teine lõige rahvusliku, rassilise, usulise või poliitilise vihkamise vägivalla või diskrimineerimise õhutamine on seadusega keelatud ja karistatav. Noh, näiteks Kallas alati osutab sellele. Näete, põhiseadus nõuab, et peab olema keelatud ja karistav ja sellepärast me seda eelnõu teeme, et näed, likvideerida põhiseadusega vastuolus oleva olukord. Täpselt samamoodi, nagu nad ju seda abielu väärastamise eelnõu alati õigustasid põhiseadusega. Põhiseadus nõuab, et kõik on seaduses võrdsed ja kedagi tohi diskrimineerida. Nii et me peame likvideerima selle põhiseaduse vastase olukorra perekonna seaduses, kus abielu on määratletud üksnes mehe ja naise vahelise liiduna. Kõttes, et perekonna seadus oli 25 või ligi 30 räiges aastat vastuolus. Räiges vastuolus põhiseadusega. Nende käsitluse kohas. Ja siin on sama asi. Selle asemel, et tunnistada, et see, mida nad teevad, on rünnak põhiseadusega tagatud sõna vabadus vastu paragrahv 45. Kui peast õigesti mäletan, jah, 40, jah, igaühel on õigus vabalt levitada ideid, arvamusi, veendumisi ja nii edasi. Nemad appeleerivad põhiseaduse paragrahvile 12, et rahvusliku, rassilise, usulise või poliitilise vihkamise vägivalla või diskrimineerimise õhutamine on seadusega keelatud ja karistatav. Just kui praegu ei oleks. Just kui karistusseadustiku paragrahvi 151 ei eksisteeriks. Eks? Et nad on lihtsalt nagu nii nahaalselt ja julmalt valetavad. Ja siis tekib muidugi küsimus, et kuulge, mida te räägite, et kus on põhiseaduses kirjas näiteks, et iga viimast kui episoodi, mida käsitletakse ühiskondliku vaenu õhutamisena, tuleb karistada kuriteona. Eks? Nad ütlevad, et praegu on väärteona, aga peaks kuriteona olema, et ikka põhiseaduses. Kus põhiseadus nõuab seda? Näita mulle paragrahvis 12, kus on öeldud, et peab olema kriminaliseeritud iga väiksem kui sõnavõtteni. Ma ei tea, keegi kannab seal mingisugust särki kirjaga näiteks, noh, siin kommarid ahju või juudid ahju või konservatiivid ahju, kuskil tänaval. Kas see peab on nagu kaasus, mis nagu vääriks nagu kriminaalõiguslikku sekkumist? Pidades silmas, et kriminaalõiguslik sekkumine on nagu printsiibi juhaselt see ultima ratio, eks ole, et see kõige viimane vahend sekkumiseks, kui... No eelkõige isiksuse vastaste kuritegude vastu. Jah, et kui, kui nagu seda legitiimist eesmärki korrigeerida inimese käitumist ei ole võimalik saavutada ühelgi teisel moel, siis tuleb sekkuda kriminaalõiguslikult. No, ilmselgelt ei ole. Aga no, mis on oluline, on see, et põhiseadus ei nõua lihtsalt sellist asja. Ja teine asja, mis on tõsi, on muuseks ka see, et Euroopa Liidu õigus ka ei nõua sellise eelnõu vastuvõtmist, nagu nemad praegu on parlamenti toonud. Nii et noh, igal samul valetavad. Ma ei taha minna siin praegu lähemasse analüüsi, aga lihtsalt üks vale jääb teist taga. See on hämmastav. Lihtsalt selleks, et suruda läbi selline seadus, millele tuginedest saaks siis hakata ideoloogilist diktatuuri süvendama. No siis see on eraldi teema, sinna ma praegu ei lähe, eks, aga siin õiguskomissionis oli ka väga huvitav, kui vaata, kui ma tutvustasin SAP-teka seisukohti ka lühidelt. Ja... Mine. Ma ei hakka minema sinna, see on pikem jutt, aga seal olid kõik need ju tähestiku rahvas oli kohal õiguskomissionis. Kõik need igasugused LGBT ühingud ja trans mingi inimeste ühingud ja soolise võrdõiguseks volinik, kes on eks ole homoseksuaal ja mingid muud seal sotsiaalministeeriumi tegelased. Et nagu üks mees kõik nõudsid, et ikkagi see mingisuguse sooidentiteedi alusel vaenu õhutamine peab ka olema ka kriminaalkorras karistatav. Ehk siis seda kataloogi tuleks laiendada veelgi? Veelgi. Olgugi, et tegelikult Euroopa Liidu õiguse kohaselt seal on ainult see etniline aspekt, rassiline etniline. See noh, käidi välja selle nii-öelda rändekriisi kontekstiseks. Et tegelikult see, mida Euroopa Liit päriselt nõuab selle raamotsusega, puudutab ainult väga kitsast osas, on rassiline ja etniline. No midagi oli seal veel, aga noh, sisuliselt on see sama, eks ole, mustanahalised ja teisest rahvusest inimesed. Kogu see, mida nad kõik muu on toppinud, kõik see mingi seksuaalne sättumus ja kogu see kataloog, mul ei ole seda, isegi mis kuskil on ees siin, võib kiiresti nimetada, mis nad on siin pannud, sugu, puue, keel, usutunnistus, seksuaalne sättumus, poliitilised veendumused, varaline või sotsiaalne seisund, see on kõik juurde pandud. Seda Euroopa Liidu raamotsus ei nõua. Nii et ka see jutt,
et me peame seda tegema, kuna me saame muidu Euroopa Liiduga trahvi, noh, tegelikult täielik vale lihtsalt. Aga noh, siis tuleb, see hakkab see kohale tulema, kui nii nagu me eelmistes saates sinuga rääkisime, vahepeal on mõned fookuses saated vahel olnud. Aga siis hakkab see kohale tulema, kui see riigi malakas vopsatab sisse oma enda turjale. Nii nagu näiteks Krister Parisele jõudis see kohale eelmisel või üle-eelmisel nädalal, kui ta kirjutas sellest Gaza poolt peetud meeleavaldusest ja sellest, kuidas politsei omavalitses seal. Ja siis hakkab see kohale jõudma. Siis hakkab ka Vilja Kiislerile kohale jõudma tegelikult, et kui me räägime nagu näiteks poliitilistest veendumustest ja nende vastu solvamisest, eks ju, et võibolla võivad konservatiivid tõlgendada tema igasuguseid väljaütlemisi ja kogu nii-öelda liberalistliku propagandameedia väljaütlemisi konservatiivide suhtes tõsiselt solvavana, mida peaks hakkama karistama kriminaalkorras. Kuidas teile tundub see asi? Te olete konservatiive solvanud, väärkohelnud, valetanud meie kohta 10-15 aastat. Nii. Et kuidas oleks nüüd, kui võtaks teid kriminaalsele vastutusele selles osas, et see hakkab siis kohale jõudma inimestele, eks ju. Aga eelkõige just nimelt sellises küsimuses, kus mis on nagu no, ihule lähedal mingisugune selline kaasa elamine ja Palestiinale kaasa elamine, ja hakkabki tulema. Sealt hakkabki tulema mingisugust vihakõne paragrafi, eks ju, teile nii nimetatud liberaalid kaela täpselt samamoodi. Ja siis jõuab nii-öelda riigi leemendav musklis rusikas, raksatab oma enda aknasse ja siis on inimesed äkitselt aru saanud, et oot, et nüüd on midagi viga selles asjas. Siis ei ole enam paragraf 12. Siis ei siteerita seda enam. See on äkitselt see ka ära kadunud põhiseadusest. See seadus pidi olema ju nende jaoks. Ja see pidi olema nende teiste jaoks. Ja, mitte meie jaoks, täpselt. Tüke õiglane viha ja protest. Ja. Me ju tegime selle seaduse nende lollide konservatiivide jaoks. Ja nüüd raksatab see meie enda aknasse sisse. Oot, siin on nüüd midagi viga. Ja noh, mõistlik oleks nüüd kõikidel inimestel, kes vähegi omavad mingisugust intellekti kasutamisvõimet erinevate barrikaadide poolel, nii idakaldal kui läänekaldal, nii konservatiivide poolel kui liberaalide poolel. Et võtaks nüüd nagu mõistuse kätte ja ütleks, et lõpetage ära see jama. Ühiselt ütleks, et lõpetage see jama ära, et tegelikult see raksatab sisse kõikidele. Nii. Kui te nüüd ennem ei ole aru saanud, siis lugege seda Krister Parise artiklit ja saage aru. Sellest tuleks oma liberaalsed veendumused üles leida kusagilt paksu ideoloogilise laga kihialt. Seda ei leia. Ei usu, et leiavad. Muidugi. Ei usu, et leiavad. Siin vahepeal teise teemana kommenteeriks sellist asja, et Arnold Sinisalu, endine kapo direktor, rääkis Hannes Rummile Eesti Ekspressis antud intervjuus, mis on tituleeritud nii, et kõlab võibolla vastikult, ma panen mingisuguse reklaami kinni siit, kõlab võibolla vastikult, aga kui ikka üldse Eestis ei meeldi ja Venemaa nii väga meeldib, no minge siis ära, see on ilmselt peetud silmas eelkõige mingisuguseid venemeelseid, venekeelseid inimesi siin Eestis, aga mitte ainult, ma arvan, et Arnold Sinisalu peab siin silmas mitmeid teisi inimesi, kaasa arvatud, mulle tundub näiteks meid. Nii. Et siin ta ütleb... Nüüd sa ajad mulle ikka täitsa hirmu nahka juba. Jaa. Et siin näiteks ütleb Arnold Sinisalu nõnnapse. No kuidas nõnnapse ütleldakse siis? Erinevus on selles, et me saadame välja Vene kodakondsusega inimesi, Eesti kodanike ei saame Eestist lahkuma sundida. See läheks vastuolu seadusega. Saab ikka, no miks ei saa siis? Nii palju asju on saanud teha vastuolus isegi põhiseadusega, et nüüd seda ei saa. Jaa, nüüd ei saa siis Eesti kodaniku Eestist minema kihutatud. Ka eestlaste seas on nõukogude mõtteviisiga inimesi. Tõsi, toimib sama fenomen, mõnele inimesele meeldib alati olla kõige vastu, olla kõva mees. Vabas riigis ei ole keelatud olla loll,
uskuda, et maailma juhivad reptiilid või mida kõike veel. Kahju on vaadata, et mõne poliitilise jõu puhul läheb kogu aur inimeste hirmutamisele. Mingisuguseid konstruktiivseid ideid ei ole. Kõik on ainult halvasti ja ainult nemad on õiged mehed. Mul tundub, et selline võiks olla nagu sellise liberaalse süvariigi ametniku, liberalistliku, kasutame seda terminit, süvariigi ametniku positsioon näiteks objektiivi ja EKRE osas. Kas sa räägid EKRE-st, küsib Hannes Rumm, seda ütlesid sina, mina räägin poliitilistest liikumistest üldisemalt. Kujutage nüüd ette, et Arnold Sinisalu rääkis ka Eesti 200-st ja siis Kaja Kallasest näiteks või kuidas? No eks päris ajakirjanik peaks sellise olukorras ikkagi palun täpsustada, keda te silmas peate, et kui te nii teravate tõsist kriitikat esitate ja ütlete, et Eesti ühiskonnas on mingisugused subjektid, kelle kohta, kellest rääkides see on kohane, siis tuleks ikkagi spetsifitseerida ja võtta oma sõnadest vastutus. See on esimene asi, mis minul alati selliste puhtul silma torkab, et see on selline ebamehelik käitumine, eks? Et sa pillud mingisuguseid süüdistusi nüüd laia joonega, aga sa ei ole piisavalt, sul ei ole piisavalt väärikust, et võtta vastutust oma sõnade eest. Keda silmas peadeni? Ütle välja ja siis tegelikult on juba olukord, kus see subjekt, kelle kohta sa niimoodi avalikult ütled, saab esiteks sinuga astuda avaliku diskussiooni, eks? Seista enda eest ja vajadusel ka kaitsta oma õigusi kohtus. Mul on alati hirmsasti käinud vastu karva selline asi, et ka Eesti poliitkultuuris, kus põhimõtteliselt ei öelda välja nimesid, ei öelda välja erakondi. Nagu me kõik teame, ühe teatava erakonna, üks teatav poliitik omas mingeid teatavaid sidemeid Venemaaga oma enda ühe teatava perekonna liikme kaudu tegi Venemaaga äri, andes isegi teatavaid summasid laenu sellele perekonna firmale. Niimoodi nagu räägitakse. Ma ei taha kellelegi konkreetselt näpuga näidata, aga ma räägin sellist juttu. Lõpetage ära, palun. Kas te olete nagu piisavalt väärikas inimene, et ütelda välja, et kuule, Kaja Kallas tegi seda, tegi toda, nii. No tähendab, jah. Meedia on seda teinud ka, ütleme nii, olema ausad, aga ma tõin selle selliseks nagu hypoteetiliseks näiteks, aga seda keelepruuki on Eesti poliitikas niivõrd palju, seda ühe teatava, ühe nagu me räägime, teeme, loome mingisuguse kuvandi, nii, ja siis inimesed peavad hakkama ise mõtlema, et kes sinna kuvandi alla nüüd läheb ja loomulikult kõik nii-öelda kambajõmmid teavad, kes sinna alla läheb. Kõik ju teavad. Seda vist nimetatakse sõnaga insinuatsioon. Täpselt. Täpselt ei ütle, aga kõik saavad aru, kellest jutt käib ja sa ise väldid vastutust. Ja noh, selles mõttes on naljakas sellist nagu käitumismustrit vaadata selles kontekstis, kus ta räägib siin, et kus oli see mingi kõva mehe jutt. Et kritiseerib, et tahetakse olla nagu kõva mees. Nagu. Ennast muidugi ta positsioneerib nagu päriselt kõva mehena. Aga samal ajal on niivõrd, nagu see käitumismuster niivõrd hädine, et ei suuda nagu nimetada inimesi ja teises subjekte nimepidi ja võtta sellega seonduvalt vastutust. No see ei ole mehine käitumine, lihtsalt ei ole. Ja see oli asi, mis mulle kohe nagu silma torkas. Aga noh, ma ei tea, ega siis ongi väga raske kommenteerida, kui ei ole spetsifitseeritud, keda silmas peetakse, siis noh, oponendid muidugi ütlevad, et noh, kui te tundsite, et teist võis jutka ide, et noh, eks siis ikkagi noh, ikka see koer kiunub, kes nagu pihta saab, eks ole, et, kes ennast ära tunneb selles niimoodi, et no see on see loll kommentaar, nürimeelne kommentaar. Aga mis ole kogu sellest asjast välja paistab, on ikkagi see nagu... Kui saaks, siis saadaks välja. Siis saaks, põhimõtteliselt saadaks välja enam-vähem. Et ütleme niimoodi, et Eesti riigi vastane kriitika võib jõuda sinnamaani välja, et siin saadetakse Eesti Vabariigist välja, et seda ju antakse mõista siin, eks ju. Et kui sa oled nüüd nii kõva mees, et sa lihtsalt räägid kogu aeg nii-öelda halvasti kõikidest asjadest, räägid Eesti riigi struktuuridest halvasti ja kritiseerid Eesti riiki avalikult, siis pane kõrva taha, et praegu veel ei saa, ütleb Sinisalu, aga anname mõista, et meil on põhimõtteliselt nagu hirmust nagu tahe või selline idee, et võiks tegelikult välja saata küll, ole midagi. No, siis võiks midagi küsida, et mille poolest selline nagu suhtumine või hoiak erineb sellest, mida Venema puhul kritiseeritakse.
et riigivõimu kritiseerimine on juba selline ebapatriootlik akt, mille suhtes ütleme, need jõustruktuurid hakkavad teravdada tähelepanu pöörama ja inimesi, kes nii käituvad, nagu kuidagi niimoodi ühiskonnas häbiposti naelutama. Et noh, küsimus on nüüd selles, et millised meetmeid kasutusele võetakse, et neid inimesi vaigistada, eks? Aga noh, mingi baas suhtumine paistab olevat päris sarnane. Mäletan, kui ma seda artiklit lugesin, see oli kas samal päeval avaldatud või eelmisel päeval ma siis vaatasin igal juhul, kui oli meil parlamendis riigikontrolör Janar Holm, kes andis ülevaadet seal sellest energiavarustuskindlusest ja ütles, et noh, väga tõsised probleemid on silmapiiril, et varsti võib tekida nagu tõsiseid probleeme Eesti energiavarustuskindlusega. Kuulan seda ettekannakust, räägib, mis ma ainult Rain Eplerile ütlesin, et kuule, et noh, et mida ta vingub siin kogu aeg? Et põhimõtteliselt selle kapo peadirektori nagu lähenemist kasutades võiks Janar Holmi kohta ka öelda, et mees tuleb parlamenti ja lihtsalt, et need 20 minutit järjest vingub, kui halvasti kõik Eestis on. Selle asemel, et kiita, kui hea kõik on ja kui tublisti kõik toimub. Ja noh, selles mõttes, et see oli muidugi nagu naljaga öeldud, aga osutab mingisugusele põhimõttelisele probleemile. Et nendel inimestel nagu see sinisalusin mõiste laseb, ongi selline hoiak, et tegelikult ei tohiks üldse nagu avaliku võimu teostamist kritiseerida. No peaaegu, jah. Diktatuuriline sükkene alus hoiak. Jah, peaaegu, et ei tohiks. Et noh, võibolla võib ütelda, et meil ei ole päris kõik nii hästi niimoodi, kõik ruvid ei ole veel kinni keeratud päris nii nagu peaks olema. Aga noh, natuke väikest peenhäälestust, ratasliku peenhäälestust teha, et siis oleks süsteem enam-vähem rõivaslikku. Peenhäälestus teha, siis on asi kõik hästi ja kõik läheb üha paremini. Ma Martiniga olen ka rääkinud mõnikord nagu parlamendis seda, et nad ütlevad, et nad ainult kritiseeriti, nagu, et aga miks te ei too nagu esile nagu positiivsus? Kui ma siis mõtlen, aga mis see positiivne siis nagu on, kui me räägin riigi võimu teostamisest, mida me peaks esile tooma? Saad sa enam mulle näiteks sellel küsimusel vastata, et nüüd võtame viimane pool aastat või 8 kuud siin pärast valimisi. Mis see positiivne on, mida me peaks esile tooma? Nagu päriselt ka ma küsin. Mis on see positiivne? Kui te küsite, miks te ainult kritiseerite? Lugege muultelt maksude tõuse, siis tõstad kõiki makse, kehtestad uusigi ja lõivusid ja trahve ja igasuguseid tasusid ja kõik tõstad, eks ole. Siis ütled, keegi tahagi ju abielu määratust muutma hakata, et mõtetud referendumit üritate siin korraldada, siis pärast valimisi olukorras, kus sa olid see täitsa maha vaikinud valimisteelsel ajal, lähed kohe väärastada abielu ära. Siis see sõnavabaduse maha surumine kriitikute vangi panemiseks karistusõiguslike eelduste loomine. Eks. Kogu see rohepöörde asi, millega nagu hävitatakse ühiskonna keskklassi, paistatakse inimesi vaesusesse, meie majanduse konkurentsivõime hävitatakse. No, mis see positiivne on, mida on pean esile tooma? Ma täitsa küsiks nagu sinisalu käest päriselt. No, rääkige mulle siis nagu viimasest 8 kuust, et noh, kui teie nagu nii palju näete seda positiivset, millest me peaksime nagu rääkima esile tooma, siis noh, hea meelega kuulaksin, eks. Kui vaatame natuke pikemalt tagasi, immigratsioon, slaavi immigratsioon on olnud viimastel aastatel suuremas mahus kui 80-ndatel, kui ehitati Lasnamäe, eks. Noh. Mina ütleksin jällegi, citeeriksin siin sinisalu. Hirmutamine on toiminud alates aastast 2015. Kõigepealt pidid Eesti üle ujutama migrandid, siis pidid Eesti üle ujutama ukrainlased. No, aga saan aru, miks seda tehakse, aga see on ohtlik, kui inimene luiskab poliitilistel eesmärkidel nii palju, et ta jääb lõpuks ise oma valet uskuma. Tobe loosunglik jutt, et aga vaatame siis numbreid. Millises mahus on reaalselt toimunud immigratsioon Eestisse? Eks nõukogude ajal ei toimunud mitte ühelgi ajal nii lühikese aja, kus on nii suurt slaavlaste migratsiooni. Eks see ukrainlaste jutt on ka selline, et näete seal Ida-Ukrainast, et väga raske on öelda, kes seal on ukrainlased ja kes on need venelased, eks ole, kõik räägivad vene keelt, eks. Et noh, mitte kõik, aga suur osa. Ja tulevad Vene maa kaudu, et noh, et see on juba iseenesest paradoks, et ukrainlane, kes tuleb Eesti läbi Venemaa. Ma see iljuti rääkisin ühe muuses ühest Ukrainast tulnud ühe, noh, nii-öelda pagulasega. No, räägib vene keelt, eks ole, ongi ema keel on vene keel ja kõik. Kuidas sa ennast identifitseerid üldse rahvuselt, et oled see venelane või ukrainlane? Ma ei tea, et meil ei ole nagu seda küsimus kunagi nagu tõusetunud. Nagu, et ma ei oskagi nagu niimoodi öelda, et on vene keelt, räägime, kõik sõbrad räägivad ka. Ja, no, siin me oleme elanud terve elu ja meie vanemad ka. Ja, me ei oskagi nagu öelda, et oleme siis ukrainlane või venelane. Või, et, no, et selles mõttes naljaks on vaadata, kuidas nagu meie puhul need jubeda kritiseeritakse seda, kui sa ütled, et no, kas ta nüüd on ukrainlane või venelane. Aga inimese enda käest küsid, siis ta ütleb, et no,
ma ei tea , see pole nagu minu jaoks mingi küsimus olnud , et noh , slaavlased oleme muidugi , et ega no, tema ütles ka , et ma ei tea , kui suur see eristus üldse on , et nagu ukrainlaste ja venelaste vahel , eks ole , nagu ajalooliselt ja etniliselt ja kultuuriliselt ja nii edasi , et nagu sinna lääne poole lähed , seal on see muidugi suurem , eks , endistel Poola aladel ja nii edasi . aga eriti , kui me räägime sellest Dneprist ida poole jäävast alast . aga noh , see selleks , aga räägiks siis faktidest , ei ole siis üle ujutatud migrantidega , immigrantidega . vaatame numbreid , istuks laua taha ja hakkaks numbreid vaatama , siis palju on tulnud , palju on jäänud , kes , millal kavatseb tagasi minna . et noh , mina ei tea , kas sellise loosungliku vehkimisega pole nagu mitte midagi peale hakata . ja noh , ma ei tahaks öelda , on hirmutatud , et kui kooseluseadus võetakse vastu , siis läheb ka abielu mõiste ümbervaatamisele , onju , noh , kui meist rääkida , võiks niimoodi öelda , onju . noh , aga mis hirmutatud , et on prognoositud ja on prognoositud väga täpselt , täpselt nii ongi läinud . et ei saa sellisest . ja siis tuleks alati välja mingisuguse sellise üle võlli mingi jutuga niimoodi , vabas riigis ei ole keelatud olla loll , uskuda , et maailma juhivad reptiilid . niimoodi , et kui sa , see on nagu pandud samasse patta , et kui sa ütled põhimõtteliselt vabandage , et miks te abielu rüvetate . ja siis tulevad teised , samasse patta on pandud see , et see inimene vist , kes seisab abielu loomuseadusliku määratluse eest , usub , et maailma juhivad reptiilid või nii , mis asja te väidate , et . ei no selles mõttes on tegelikult nagu lausloll jutt , sellepärast et kui me räägime , ma räägin poliitilistest liikumistest üldisemalt , eks , ja siis tood sisse , et pole keelatud olla loll , uskuda , et maailma juhitavad reptiilid . ma küsiks vastu , nimetage mulle üks poliitiline liikumine , mille raames päriselt usutakse , et maailma juhivad reptiilid näiteks , noh , mida sa räägid ? ma ei tea , võib-olla Eesti 200-s usutakse , ma ei oska öelda , aga minu nendes poliitilises liikumises , mida mina tean , ma ei ole no, konservatiivne rahvaerakond , ma ei tunne inimesi , kes usuksid sellist asja . et noh , mina ei tea küll ühtegi poliitilist liikumist , kus selliseid asju usutakse . aga no ilmselt see on mingisugune viide ka sellele koroona diktatuuri ajale ja sellele vastuseismisele , eks ole , kus sa ütled , noh , sead kahtluse alla kogu seda ideoloogilist programmi , mida meile peale surutakse  ja ütled , et noh , siin ongi taga , eks ju , korporatiivsed huvid ja poliitilised huvid ja muud asjad , eks . aga huvitav on see , et see liberalistlik selline liberalistlik eetos ei näe seda , millest see konservatiivne või näeb või taha näha või lihtsalt eirab seda , et millest see konservatiivne kriitika üleüldse ühiskonna suunas lähtub , eks ju . Lähtub ju sellest , et konservatiivid on seisnud selle eest , mis on olnud . Konservatiivid on seisnud selle olemasoleva korra eest . midagi muuta ei ole . mitte midagi muuta ei taha . jätke see paragrahv 151 ja 152 sinna karistusseadustikku . palun ärge muutke seda . nii , jätke Eesti Vabariigi perekonnaseadus puutumata , mis on toiminud 30 aastat Eesti Vabariigis . nii . Abielu sõlmivad . vaktsineerimisvabaduse põhimõte näperdamata . täpselt , jätke inimestele nii-öelda , ärge tekitage mingisugust lisa institutsiooni siia abielu kõrvale kooseluseaduse raames , mis on selgelt toodud sisse selleks , et abielu hävitada , eks ju . Nii , konservatiivid . valimised nii nagu põhiseaduses on sätestatud , ühetaolised ühel päeval . nii , ühetaolised ühel päeval , eks ju , konservatiivid ütlevad seda , et palun teeme selle asja lihtsaks , teeme niimoodi , nagu see riik on meile mõeldud siia , teeme , lähtume seadusandlusest , lähtume põhiseadusest , las jääda 20 päeva selleks , et vastata arupärimistele , nii nagu põhiseaduses ja Riigikogu kodu- ja töökorra seaduses on kirjas  ei pea muutma seda , ei pea muutma , nii , ja siis , kui nüüd seda muudetakse , see aktiivne , pealepressiv , agressiivne pool on liberalistlik selline süvariik ja kogu see seltskond tuleb , muudab süstemaatiliselt , astub , tammub , alavääristab seda ühiskonna kihti , kes siis ütleb , et kuulge , et vabandage , ma hakkan kritiseerima teid , muidugi hakkan kritiseerima . Mine ela kuskil mujal , te ilmselt ju usute , et maailma juhivad reptiilid , te olete hirmutanud inimesi kogu aeg , mingeid konstruktiivseid ideid ei ole olemas , te olete ainult öelnud , et kõik on halvasti ja ainult teie olete õiged mehed . selline kriitika , selline lähenemine . nürimeelne , ma ütleks , ausalt öeldes .
alatu ja nürimäelne. Et see intelligentne inimene niimoodi ei arutleks, ei räägiks. Mõtleks. Tõsi. Kuidas on öeldud, vaata, et sellist, kangesti tahaks hoiduda sellest stereotüübist, et politseinik on loll, eks? Aga näed, ära Sinisalu teeb selle raskeks. No. Mina küll tean mitme politseinike, kes on väga arukad ja intelligentsed inimesed ja kuidagi ma ei ütleks, et nad on nagu nürimeelsed. Aga kui nüüd juttu räägid, siis nagu see paraku süvendab seda stereotüüpi, et isegi politsei juhtkonna tasandil on inimesed, kelle puhul loed ja mõtled, et noh, tea, ei ole just kõige teravam jutt selline, et väga nürimeel isegi võiks öelda. Mina kasutan siin Arvan Sinisalu enda fraasi, seda ütled sina, mitte mina. Nii, vahepeal on meil toimunud Reformierakonna valimised. Nii nagu valiti Eesti Vabariigile presidenti. Vabandust. Me lõikame selle välja. Me lõikame ära. See osa välja. Ja, mul võib muidu pahandus tulla. Jaa, sulle võib Riigikogule muidugi pahandus tulla. Ja. Ma unustasin ära, et ma pole praegu Riigikogu saalis. Et ma sul ei ole indemniteeti peal. Ja seal ma võin ükskõik, mis asja rääkida, aga tead, siin ma ikka hakkasin praegu mõtlema, et võib-olla... Tagasi ulatulat. Kas mitte see... vana rahvas juba ei öelnud parem karta kui kahetseda? Vaat see oli üks õige. Õige kodaniku jutt. Kodaniku jutt, parem karta kui kahetseda. Ära sa jumal eest ise midagi hakka tegema. Kui ma praegu tegelikult hakkasin mõtlema, tegelikult ei olegi selle Eesti elul nii väga häda midagi. Tõitsa hästi tead. Minule ka meeldib. Edeneb siin see asi ja kõik. Ja vaatate, et maju ehitavad uued ja Riivale ja tänaval näiteks üks suur uhk, et klaasist toone tuleb jälle. Ei saa ju eitada, et elu läheb paremaks ja Eesti elu edeneb. Kliima läheb paremaks, sellepärast, et meil on kliimaministeerium ja see kahtlemata läheb kliima paremaks, kui me kaevandame koobaltit. Natukene peab seal surema mõni neegripoiss ja neegritüruk, kes seda koobaltit seal kaevandab kuskil mustal mandril. Aga see on tegelikult offer, täiesti legitiimne offer selleks, et Eesti kliima läheks paremaks, et me saaksime rohkem sõita elektriautodega ringi ja et me võiksime juba novembrikuus kartuli maha panna nii nagu kliimaministeeriumit tehe. No nii naljaks, aga lihtsalt nagu, tegelikult korraks jängil nagu, lihtsalt nagu mõtlema selle peale, et nagu, millist inimest see süsteem nagu näha tahaks? No? Sellist inimest? No? Tahaks siis sellist näha, jah. Et kogu ühiskond koosneks niimoodi, nagu plaksutakse, kiidaks takka ja küll on ikka hästi ja aitäh meie suured juhid, targad suured juhid, Kaja Kallas ja kõik, kes te siin tead planeeti päästate ja tead, no, mida te tahate? No? Mis inimesed siis nagu näha tahate sellise jutuga? Nagu, et, no, kui sa ütled, et kuule, kui teile siin Eestis ei meeldis, minge elagi kuskil mujal. Mis asja? Mine ela ise kuskil mujal. Ma olen Eesti Vabariigi kodanik, mul on sõnavabadus, mõttevabadus, veendumuste vabadus. Ma räägin, mida ma tahan. Ja see ei ole sinu asi targutada, see mingi kaitsepolitsei peadirektorina, eks ole, et endise, et kuidagi nagu hurjutada inimesi, kes nagu valitsus kritiseerivad. Et, ausalt, kui endale meeldib selline ida, niisugune püüdsantslik mõtteviis, kui oli ise Venemaal elama. Ja mis on oluline, et järjekordselt liberalistid ei saa nagu aru, et kui see mõtteviis ümber keerata, siis võiks täpselt samamoodi teha niimoodi, et tuleb EKRE ikka valitsus, seekord EKRE juhib valitsust niimoodi ja siis... Ei, Reinsalu ütles, et EKRE pole valitsus küps. Ah soo, siis ei tule, selge, aitäh. Lõpetame jutu ära, punkt, nii, järgmine teema. Ei, ma jätkan selle... Korduvalt juba toonitanud seda, et EKRE pole valitsus ja, küps. Et tuleb selline valitsus ja siis on niimoodi, et need, kes seal kritiseerivad seda, seal Stenbocki majad, aga iga päev istuvad oma siltidega need 3-4 tüüpi seal niimoodi ja kõik kogu viljakiistel ja kogu liberalistlik meedia ja propagandatööstus Eesti Vabariigis ja kõik need, kes loevad Aktuaalses kaameras murelike kooliõpilaste kirju ette ja teised, et minge Venemaale, kui meeldi. Ja, täpselt. Kaduge minema. Või Saksamaale. Mis see Saksamaale või käige ära kus Austraaliasse minge niimoodi, vähe on eestlasi Austraaliasse läinud. Ma hakkake minema, et minge sinna, kus teile meeldib. Minge Lätti, minge Soome. Rootsi. Soortsi, selge minega. Jookske Rootsis, ütleme nii. Et ongi kõik. Nii.
Jah, Sinisalu võiks kolida Malmöösse elama näiteks, kui siin hirmutatakse mingisuguse immigratsiooni juttudega, tegelikult pole ju mitte midagi juhtunud. Meil hirmutatakse mingite konservatiividega, eks ju, kes teevad, hävitavad Eestit vabariigi demokraatia. Te ei hävita ju, hirmutate ju tegelikult ju kogu aeg ju. Hirmutate ise, hirmutate kogu aeg ju. Eks ju. Kus siis kõige põllim on see, et ainukese, kes tegelikult päriselt üritavad demokraatias seista, on konservatiivid, eks ju. Ainukesed, kes teatud liberaalsete väärtuste eest üritavad reaalselt seista, on konservatiivid, eks ju. Teie hirmutate. Aga minge sõidki ära siis siit, kui see ümber pöörata niimoodi. Et huvitav, et seda perspektiivi ei arvestata. Ainult nemad võivad niimoodi öelda. Lihtsalt viimase remargina, et võtta see sama lause, et ka eestlaste seas on nõukogude mõtteviisiga inimesi, et mulle tundub, et see, mida ta kirjeldab, ongi nõukogude mõtteviis. Absoluutselt, see on pütsantslik, mongoliidlik mõtteviis. Olgu, aga hea küll. Kuulge, aga meil on tõesti nüüd räägime siis positiivselt sellest ka, et räägime asjast positiivselt, et nüüd on siis Kaja Kallas jälle uuesti tagasi valitud Reformierakonna naiseks või esimeheks Reformierakonna juhtima. Esiisikuks kõige sooneutraalsem termin. Ja niimoodi valiti nagu meie kallis presidenti valiti, et samamoodi üks kandidaat ja valik missugune. Hääletage. See on ju tegelikult täielik farss. See on nagu ma ei oska öelda, kuidas saab üldse sellist asja nimetada mingiks demokraatiaks, kuidas üldse suudab nagu Reformierakond või valitsuse juhtiv erakond veel sellist asja kuidagi nagu välja käia mingisuguse reaalse nagu valikuna või ideena, mida peaks nagu järgima, et meil on ainult üks inimene seal, keda valitakse ja Kaja Kallas on saanud nüüd Reformierakonna juhiks. No Eesti 200 juhil Margus Tsahknal läks ka hästi, tema valiti esimeheks, kuigi Arko Okk oli nagu samasugune valik umbes seal nagu, ma ei tea, ükskõik, mul ei ole mingisugust paraleeli nagu Reformierakonnas, et seal põhimõtteliselt toimus ka ühe inimese valimine, kuigi oli ikkagi ka vähemalt oli kaks inimest tehti nägu nagu valiksid. No jah, aga seda on ju paljus tihti tehtud erinevate parteide poolt, aga selles mustris ma nagu midagi kogu uut ja sellest nagu erakorralist ei näe. Ja noh, lõpuks on nii, et kogu Reformierakond on rahul olemasoleva juhiga ja ühtegi inimest ei ole, kes tahaks tema kõrval partei uueks esimeheks kandideerida, et ega siis polegi midagi teha. Kui sul on juba olemas suurepärane juht, kelle mitte midagi ette eita ei ole, mingite muutuste järele vajadust ei ole, ei nähta, no milleks siis seada tema kõrval üles uut esimest? Mind ikkagi paneb nagu küsima see. Ma olen küsisin seda Martinilt ka, et ma päris täpselt ei saa aru, mis toimub nende inimeste peas. Sellepärast, et on väga selge, et Kaja Kallas tõmbab Reformierakonna täiesti alla. Et Kaja Kallas, ütleme niimoodi, kasutab Eesti riik, Eesti riigieelarvet, majandust, isegi sõjanduslikku ja turvaolukorda selleks, et põhimõtteliselt polsterdada endale koht kuskil Euroopa või globalistlike struktuuride võimuladvikus niimoodi. Meie peame kinni maksma selle tema enda võimu iha kuskil Euroopa struktuurides, nii et ette näidata nii-öelda veksel, et me oleme Eesti vabariigis teinud kõik ilusti ära, me oleme maksud korda teinud, meil on kõik siin rohepööre ära tehtud, meil on siin vaadake, kui vähe me oleme seda laenu võtnud, mitte mingid probleeme ei ole, meil on kõik nii hästi, me oleme kõige paremad niimoodi, kõige vene vihkajalikumad üldse niimoodi siin, et me oleme need, kes hakkavad enam-vähem kohe Moskva peale marssima ja mina olen üldse kõige parim peaminister niimoodi, mina olen see kõige nunnum tüüp. Ja siis Eesti rahvas peab selle kinni maksma, annaks jumalat mitte oma verega, eks ju, tuleviku sõdades Venemaaga. Ja Reformierakond peab selle kinni maksma ju oma enda reitinguga. Praegu me näeme seda, Reformierakond on langenud kolmandaks reitingud edetabas. Nii. Siin kuidagi tuleks natuke differentseerida, mu meelest. Sest kogu see hästi agressiivselt venevaenulik retoorika on ju tegelikult Reformierakonda just nuumanud ja enda võimupositsioonid sementeerinud. See on tõsi.
aga ütleme nii, et mis on nüüd Reformierakonna kahjustanud jõhkralt on kogu see maksupoliitika. Jah, ja kogu see Venema vedude skandaal, mida siin Kallas on vapralt. Ei, aga no ikkagi tõrjumata. Maksupoliitika on ka see. Ja kindlasti ja see on ka. See on nagu peamine asi, mis on nüüd praegu Reformierakonna kahtlustanud, et kui me näeme, et kuidas Reformierakond ikkagi hävitab Eesti majandust reaalajas niimoodi. Et kogu see maksupoliitika hävitab ja hakkab veel rohkem hävitama Eesti majandust, kui see peaks jõustuma. Nii siis ma esitan küsimuse lihtsalt, miks nad taluvad seda olukorda, sest põhimõtteliselt ju nemad on esimesed, kes maksavad lõivu sellest olukorrast, et Kaja Kallas on praegu. Ma ei tea. Ma see ei ole üldse välistatud, et kogu see kõik, mida need maksud valdkonnas on teinud, see ei ole mingi Kaja Kallas ja mingi isiklik ambitsioon ega soola, vaid see ongi see, mida nad õigeks peavad praeguses olukorras. Kollektiivne otsus. Võib täitsa olla. Nii et see nagu selgitaks seda, et miks nad seda taluvad, eks? Ma siis mõtlen vastuseks sellele. Aga no idavedude nii-öelda skandaal on ikkagi asi, mida ei pea. See on pigem nagu selline personaalne asi. Et, siin on lehtede juhtkirjad ütlesid, et ma vahendan siin seda ERR-i artiklit, et Kaja Kallase isiklik probleem on nüüd saanud Reformierakonna probleemiks, eks ju. Valides seda tagasi, Reformierakonna ütles, et kõik on okei ja mingid probleemi iseenesest ei ole. No see on iseenest tõsi. Nüüd oli võimalik anda oma hinnang erakonnana Kaja Kallase senisele tegevusele ja hinnang anti. Valiti ta tagasi esimeheks ja eralikult võeti siis ka vastutus selle kõige eest. Erakonna peale, mida Kallas isiklikus plaanis on teinud. Aga no üldiselt on see olukord, nagu ma ei teagi palju siin mida siin nagu kommenteerida, kritiseerida, et noh, ma ei tea, kohati tundub, et see on nagu nii farsilik kõik, et mõtled, et kas see on nagu unes või ilmsi, et mõtled, Margus Tsahkna ka, eks ole see IRL 2.0, et asi nagu erakonna täiega põhja, et on mingi kapten, kes on nagu suure laevalist nagu julmalt nagu karidele lasnud ja põhja lasnud kõik. Nagu. Costa Concordia kapten läks vangi. Ma mäletan, mis ta auväärne nimi oli niimoodi, et ta oli Itaalia kõige vihatum mees, kes esiteks laeva sai laeva ajas karile ja siis hüppas sealt esimesena alla niimoodi kuulsa Itaalia sellise julguse ja mehisusega ja mees sai lasi jalga niimoodi he gallantly chickened away nii nagu Monty Python laulis see on Robinist. Aga siis tuleb selline uhke teine tulemine. Et ja siis tuleb jah, äkitselt on uus laev, uus Titanic pandud niimoodi ja Costa Concordia kapten on uuesti peal ja seilab niimoodi neitsi reisile niimoodi tead, üle Atlandi. Ovatsioonide saate. Et noh, mina ei tea, kui Ussar tagasi astus, mina kirjutasin Facebooki nagu naljaga pooleks, et nüüd on vist aeg Margus Tsahknel esile astuda teha see Eesti 202.0 programm käima panna. Ja 200 hiljem ongi mees esimees ja lähebki käiku. Et noh, lihtsalt fenomenaalne. Et, no mina ei oska midagi öelda, ma soovin jõudu ja tuult purjedes Costa Concordiale kael. Costa Concordia kaptenile. Et julgelt edasi, ma ütlen. Julgelt edasi kindlasti. Ja, siin ei ole midagi. Et ma arvan, et siin tuleb teha veel Eesti 202.0 ära. Et see pikem perspektiiv ikkagi venitada natuke veel pikemaks ja igasugused erakonnasisesed probleemid ja maailmavaatelised probleemid ja riigielu probleemid saab alati ära lahendada ühe korraliku PR-pauguga. Mm. Et teed sellise korraliku, parem on seda, kõige parem on seda teha kuskil kalamaja kandis. Kas kultuuri katel või mingisugune muu selline edumeelne mingi katel võtta kuskil tüürida raske raha eest mis välja. Mis on seal see... Vabandus, ma sellise vahel. Noh, telliskiviloomelinnak. Telliskiviloomelinnakus võtad mingisuguse korraliku mingi saali või mingi katla, paned selle rahvast täis, siis konsulteerid vähemalt 3 nädalat, 2 kuud, tükki 2 kuud PR-konsultantidega, millist programmi ütelda, siis paned projektori peale, siis tuled sinna ütled, et nii, nüüd pikem perspektiiv Eestile edasi, nüüd niimoodi teeme natukene siit. Et mul on uus plaan, et mul on uus plaan. Eesti 200, nüüd on Eesti 300. Täpselt. No, täitsa uus asi nagu. Täpselt. Ja ma arvan, et inimesed nagu, noh, saavad aru, et sellel on perspektiiv. Ja. On. Ja siis tõuseb Phoenixina tuhast see erakond. Ei, see on fars, noh, see on lihtsalt selline fars, et noh, nagu ei, noh, ma ütlen, see ei ole nagu naljakas ka enam. Et, ei, no ei ole midagi. Et see on nagu selline fars. Raskalist muud teha kui nalja sellega. Ja. See on nii jabur kõik, et...
on , on . Mida sa siin kommenteerid , no neil ei ole mitte mingeid ideid , neil ei ole mitte mingisugust visiooni . no see asi on nüüd küll täiesti surnud , see Eesti 200 . Reformierakond ikka oskab ennast jälle kuidagi ümber pakendada ja jälle esile tulla ja noh , nad on seda varem teinud . ma arvan , et nad on suhteliselt selleks ka nüüd põhimõtteliselt . aga see seltskond ei ole , see on kutju . ma lugesin just mingisugust politoloogi arvamust sellest , et Eesti 200-l on raskusi diferentseerida end Reformierakonna nagu sellisest mainest niimoodi . ma mõtlesin , et Kuku istuli kulla inimesed tõesti , et noh , et kuidas te sellest aru ei saa , et algusest peale on põhimõtteliselt Eesti 200 tehtud selleks , et olla liberalistliku , globalistliku ühispartei üks osakond koos Reformierakonnaga . loomulikult on neil raskusi identifitseerida ennast ja diferentseerida ennast Reformierakonnast , sest nad tegelikult on ühe ja sellesama nii-öelda tagumiku kaks kannikat . Väga lihtne , kui kasutada sellist trafaretset väljundit . nii , et igal juhul nad on ühe sama organismi osised ja hakata siin nagu nüüd kuidagi niimoodi nagu mõtisklema selle üle , et aga millised on niimoodi , siis vot see ongi nüüd see peaks olema see konstruktiivne Eesti poliitika niimoodi . aitäh , ei , suur tänu , see ei ole konstruktiivne poliitika , see lihtsalt mingi mõttetute pisidetailide kallal jauramine , millest kõik need pisidetailid on paika pandud erakonna PR meeskonna poolt mingisuguse eristuva detailina ja et poliitikud sinna sisse tulevad , on lihtsalt nagu uus farss ja vabandust , poliitkommentaatorid või politoloogid , see on uus farss , et hakatakse sellesama pinnalt midagi arutlema . ja eks see selline tõesti naeruväärne ole  et eks need inimesed peavad kuidagi omaenda eksistentsi õigustama ja siis midagi siin kommenteerima ja rääkima ja näitama , nemad on kuidagi asjatundjad , kes siin menetlevad seda küsimust , aga noh , kogu see küsimuse menetlus ise on muutunud tõesti naeruväärseks . seal ei ole midagi arutada lihtsalt , et see on nii läbinähtavalt sünteetiline projekt ja nii läbinähtavalt perspektiivitu projekt , et siin ei ole tegelikult mõtet aega kulutada selle küsimuse arutamisele . huvitavam asi nendest asjadest rääkides on muuseas see , mida Kallas on siin nüüd poetanud ka ju eelmisel nädalal , et tegelikult tema küll tegelikult oleks valmis selle isikliku ohvri tegema ja hakkama NATO peasekretäriks , eks . et selline pealkiri käis siin läbi , et noh , et kui nüüd ikkagi maailm seda vajab , et eks ma siis noh , olen valmis teenistusse asuma ja seda vankrit vedama . no muidugi selles mõttes ta on teinud kõik endast oleneva , et ennast just sellesse positsiooni panna , kus niisugused perspektiivid võiksid avaneda . kõik saavad ju aru sellest , et kui Kaja Kallas oleks NATO peasekretär , siis ta ei oleks mitte midagi muud kui lihtsalt kõige tavalisem käpik , eks . et noh , mingisugune Ida-Euroopa pisiriigi endine peaminister , noh , tal ei ole mingit reaalset iseseisvat juhi positsiooni sellises organisatsioonis , aga ta on ennast kindlasti tõestanud väga hästi sellena , et sellise globalistliku süsteemi käpikuna tubli . et seda ta on näidanud siin viimase 2 aasta jooksul piisavalt , et väga palju auhindu saanud oma püüdlikkuse eest , eks . ja ma arvan , et ta saaks seda rolli täita küll . mida agressiivsemalt haukuda , eks ole , Venemaa suunal , seda parem . ja kes on olnud selles parem kui tema viimased 2 aastat . et kolleeg Ants Frosch pidas Riigikogus eelmisel nädalal väga hea kõne , kus just näitas seda , tõi esile seda , et kui varem on Eesti poliitikas lähtutud nagu sellest arusaamast , et Eesti ei tohiks olla see kõige agressiivsemalt haukuv koer Venemaa suunal , et mitte panna ennast sellesse positsiooni , et kui arvuti klaarimiseks läheb , siis on selge , et okei , et nendega klaarime esimesena , sest nad on kõige rohkem nagu siin . no sa ütled Balti riikidest . jah . tegelikult ka laiemalt , eks ole , et aga noh , Balti riikidest eriti , eks , sest see on nagu eriti vahetu perspektiiv . aga siis pärast seda , kui 2022. aasta alguses läks seal Ukrainas nagu suurem sõda lahti , siis noh , Ants Froschi käsitluse kohaselt ja ma arvan , et see on väga täpne käsitlus , vaadatigi Stenbocki majas see asi ümber , et kui me nüüd positsioneerime ennast kõige agressiivsemana , eks ole , ka Eesti poliitilisel erakondlikul maastik kõige agressiivsemana , siis see ongi tegelikult see kuldvõtmeke , mille kaudu me võime tegelikult oma võimupositsiooni põlistada  pärast kogu seda koroona sigadust , mida me oleme korda pannud ja olukorras , kus meil reiting on siin alla 20, eks ole , 18 ja mis neil oli seal , eks ole . ja mis tehti , oligi väga lihtsalt see , et Eesti ühiskonna , Eesti riigi huvid ohverdati
selle nimel, et Kallas isiklikult saavutaks sellise sõjaprintsessi staatuse ja paneks ennast positsiooni, kus ta võib hakata rääkima, et minust võiks küll saada NATO peasekretär järgmine. Ja teiseks Reformierakond saaks valimistel uuesti meelata kogu see hääli, meelata toetuse ja selle kaudu sementeeriks oma võimupositsiooni või isegi kasvataks seda. Väga lihtne poliittehnoloogiline kalkulatsioon tehti ära, aga tegelikult hästi alatu, sellepärast, et oma enda huve mängitakse välja Eesti ühiskonna, Eesti riigi eksistentsiaalselt huvid arvelt. Ja täpselt, Eesti riik, Eesti ühiskond, Eesti rahvas peab maksma nii-öelda võibolla vere hinda selle eest, et Kaja Kallas võiks saada NATO peasekretäriks. Ja. Et see võimalik, kuidas on? Olete valmis maksma inimesed? Ja mis huvitav oli vaadata selles artiklis veel seda. Ma siis siin on toodud esile vaata. Kallas kutsus konverentsil liitlas üles olema Ukraina võidusuhtes optimistlikud. Usun, et seda on võimalik seda, ehk siis seda sõda on võimalik võita, ütles Kallas viidates Vene armeele. Ukraina võib selle sõja võita. Kallas kummutas arusaamat olukord Ukrainas on pati seisus, viidates, et selline narratiiv teenib Venema huve. Ärme lange sellesse lõksu, manitsest. Ma ka siin kommenteerisin eelmise nädala sellest nagu suurepärane näide sellest, kuidas nagu tõde ei maksa mitte midagi. Ärme lange sellesse lõksu, see mingi Venema narratiive toetavine. Aga mis tõde on? Kas see siin juhiti kallis inimene? Kuidas seal rindel siis see seis on? Ei ole pati seis. Ma olen kuulanud siin erinevaid kommentaatorid, kes on nüüd söönud ka seda, et ainuke viis seda lauset nagu tõesena tõlgendada on see, et tõepoolest ei ole pati seis. Ukrainaste olukord halveneb iga päevaga kiiresti, eks ole? Jah. See on väga, väga hea näide sellisest täielikust soovmõtlemisest ja sellisest narratiivi ja PR kesksest mõtlemisest, eks ju, kus faktid ei loe mitte ei, midagi. See, et kes nüüd reaalselt seda olukorda seal domineerib, kes võidab seda, et see ei loe mitte midagi. On lihtsalt vastupidi see, kes ütleb ja viitab faktidele, et vaatame nüüd fakte, kuidas seal on. See on narratiivi, vene narratiivi või vaenlase narratiivi kütkeis, see edendab seda narratiivi. No, seda narratiivi me nägime selle kaks nädalat pärast selle nii-öelda täiemahulise sõja käivitamiseks oli Igor Taro ja need teed kalmus ja need kuulutavad Eesti meede kaudaks selle, et kohe Venemaal raketid otsasene. Noh, kõik teadsid, et see on vale. Kõik teadsid, ma arvan, et sõjaväelased, kõik vähekenegi kuulis, kõik teadsid, et see on laus vale. Aga praegu ei ole ju küsimus selles, mis on tõde või mis on vale. Praegu on narratiivi loome, saate aru. Praegu tuleb luua narratiivi. Et kütta ühiskonnas üles neid ootused, küll nüüd Ukraina võidab, kui me nagu neid maksimaalselt toetame. Aga huvitavalt ei ole ühiskonnas nagu sellist küsimust, et vabandage mehed, mida te ajasite seal toona? Mida te ajasite? Et selles mõttes, et kohe, kahe nädala pärast on Venema raketid otsas, nii vaatame nüüd faktidele, see on konkreetne asi, kui sa ütled, et Antsul on kahe nädala pärast bensiin ja kardulas otsas, nii ei ole lihtsalt ühtegi kardulast Antsul enam kahe nädala pärast. Nii. Märtsis räägid seda juttu. Nii, märtsis räägid, aga vaatad, et aprilli lõpus Antsul on lambaliha laual ja kardula pudru tehtud korralikult veel ja vitsutab nii, et vähe ei ole. Annab naabritelegi, eks ju, vaesematele naabritele. Mida sa siis ütlesid? Sa valetasid, sa ei olnud fakti. Ei, aga seda küsimust ei ole. Mida te Taro ja Kalmus nüüd tegite? Mida te ajasite? Mis juttu te ajasite? Aga no tegelikult, no ma tean, et sina ka ju saad sellest aru ja me kõik saame, meie vähemalt mina saame. Mina ei saa sellest aru. Ei, no sa saad selles mõttes ju saad aru, et see pole tähtis, mida, et see tõele ei vastanud. Eks? Sest et see küsimus ja püstitus lähtub nagu väärast eeldusest, nagu nad oleksidki sellesse teenistusse võetud selleks, et rääkida asjadest nii nagu nad on. See on väär eeldus. Need polegi kunagi selleks sinna võetud, et rääkida asjadest saan, nii nagu nad päriselt on. Et nad ongi ju võetud selleks sinna teenistusse, et avalikusele valetada ja luua mingisuguseid narratiive kuhandeid, mis toetakse teatavate poliitiliste plaanide ellu viimiste. Ja seda nad on teinud hästi. Ja. Tubli. Ja, seda nad on ja sellepärast polegi seda küsimust vaja tõstatada, et noh, mida te nüüd rääkisite. Rääkisime seda, mida oli vaja rääkida. Aga mingisugune fakti põhine jutt
peaks ju ka ikka olema uus ees veel. Ei pea. Ei, no, selles, kui me räägime poliitilisest propagandast, ma ütlen lihtsalt, jah, et ma ütlen tegelikult, et, no, et mingisugused ajakirjanikud ju võiksid ikka nüüd küsida, et okei, okay, teie mehed olete tõesti niimoodi teenistuses. Nii. Te olete saanud nagu Stratkomilt, olete Stratkomi teenistuses, siis vahendate seda Stratkomi jutupunkte. Mm. Okei, okay, selge. Nii. Aga no, Stratkomi jutupunktide peab olema mingi faktiline koherentsus ikkagi. No, et... No, aga miks? Peab. Sellest, ei et, pea. No, mina võidan vastu. Kui ta teeb oma töö ära, ilma, et seda koherentsus seal oleks, kujundab ühiskonna hoiakud, kujundab meelsus, Slava Ukrainile kantakse 5,5 miljonit, kõik toimib, süsteem toimib, mehed toimivad, tegutsevad viisil, et asi toimib, siis miks ta peab olema? No, mingi faktiline koherentsus peab olema, selles mõttes mingist astmest peale peab see faktiline koherentsus aktualiseeruma, et kui ma ei tea, Venemaa on Kiievi all, Kiiev on võetud ja Zelenski on, ma ei tea, kas tapetud või on või Washingtoni põgenenud, eks ju, siis ei saa ütelda, et Ukraina rindel läheb täiesti suurepäraselt, et tegelikult on Ukraina seda võitmas. Mina tead, et mina tead. Noh, päris nii ei saa. Noh, ma ei tea, sõltub. Ma arvan, et see sõltub selle süsteemi enesekindlusest, et kui tegelikult süsteem säilitab enesekindlus, ütleb, et kõik vastupidised sõnumid on puhas Venemaa propaganda, mm-hmm. siis tegelikult tava inimene, kes vaatab aktuaalselt kaamerat ja talle öeldakse, et asjad on teistmoodi, kumbale siis usub, nii. Mina arvan, et suure tõenäoliselt usub seda, mis tal ikkagi ametlikest kanalitest öeldakse. Mm-hmm. Mis siis, et tegelikult teistest kanalitest võid näha, et, noh, et väidetavalt olevad asjad hoopis teistmoodi. Et ma arvan, et mida meelda tahan, on see, et selle süsteemi võimekus luua nagu paralleelreaalsust või nagu kuandit, nagu põhimõtteliselt paralleelreaalsusest on lihtsalt nagu uskumatult muljetavaldavaks kujunenud. Eks me COVID ajal nägime sama asja. Ja. Et peaks ka nagu olema mingi nagu faktiline koherentsus asjadega. Ne? Või peaks ka nagu küsima küsimusi Tanel Kiigelt või Kaja Kallaselt või Karmen Jollerilt või Irja Lutserilt või see Popovilt, mis ta nii eesnimi oligi. Kõik need peamised propagandistid, kes mida te rääkisite? Mida te tegite? Eks rääkida seda, et laske kõik ennast süstida, muidu te ei käitu teiste suhtes vastutustundlikult. Nagu pärast selgub, et tegelikult neid niinimetatud vaktsiine pole isegi välja töötatud sellest eesmärgist lähtudes, et takistaksid nakatamist ja teiste nakatamist, vaid kogu eesmärk on seisnud sellest, et takistada nagu rasket põdemist. Mida te rääkisite kogu see kevad, kui need niinimetatud vaktsiine turule toodi ja massiliselt propageeriti plakatitega tänavatel igal pool, minge laske ennast süstida, muidu te käitute teiste suhtes vastutustundlikult. Olgugi, et tegelikult see oli mõeldud ainult personaalseks kaitseks. Kogu süsteem ja kogu meedia, kõik hommikust õhtuni valetasid nagu täiesti süüdimatult näkku inimestele. Ja kes on pärast küsinud seda, mida te tegite? Kes on võtnud personaalselt ette, mida sina Joller tegid, mida sina Lutsar tegid, mida sina Kiik tegid, mida sina Kallas tegid? Ne? Mida teie ajalehtede peatoimetused tegite, ne? Kes te kutsusite inimesi nagu, ja urjutasite neid, kes sellele vastu olid? Mitte midagi. Ja no, minu mõelest selle Ukraina sõjaga nagu täpselt samamoodi. Kogu suvi räägiti glorioossest vastu peale tungist, ne? Mida nüüd me peame kõik toetama ja veel relvastust andme. Kus see on? Kus see on? Pole ja mitte midagi. Territoorium on pigem juurde kaotatud selle aja jooksul, mitte tagasi võidetud. Aga ikka Kallas räägib see, ei, mina usun, et me nüüd Ukraina võib võita. Ja... No, mis siin täna oli just üks sõnum? Hommikul vaatasin, et ma ei tea, kas ma selle nii kiiresti üles leian. Kus see oligi seda nagu tõesti huvitav vaadata? Ai, ma vist ei leia nii kiiresti üles. Sa ei märganud, et... Kallas rääkisin sellest, et tegelikult Ukrainas on see nagu piiri peal, et kui nüüd natukene veel toetada. Seda ma ei märganud. Ei märganud, eh? Ei märganud. Ma vaatan, vaatame, millises... Mm. Nojah, nüüd vist niimoodi siin nagu otse otsida, natukene raske läheb pikale, aga on lihtsalt täitsa, noh, täitsa lõpne. Ma ei leia seda nii kiiresti üles, ma vabandan. Aga noh, kokkuvõttes see ei olegi see oluline, et see näitab lihtsalt seda, et see sama hoiak on täiesti läbi kasvanud, et lihtsalt on narratiiv, mingi propagandistlik narratiiv ja kedagi tegelikult juvita, kas seal on mingit pistmist tõega või mitte. See on see simulaakrum, kuhu me tegelikult kogu lääne ühiskonnaga oleme jõudnud ja COVID-i diktatuur oli sellest nagu väga-väga hea näide, et uskumatu teatavas mõttes. Uskumatud inimesed lasevad endaga niimoodi käituda. Tean, et meil on nüüd üle tunni aja juba läinud, aga ma mõtlesin, et ühte asja võiks siiski veel kommenteerida, kui me juba siin stuudis oleme, et
Kuidas sina ise kommenteeriksid seda uudist, mis ma siia ekraanile lähti panin? On sul mõningid mõtteid, mida sa tahaksid nagu sõnastada? Väga huvitav, uudis. Mida siin ikka sõnastada? Siin on väga lihtne kaasus tegelikult. Juhan Parts on väga huvitav persoon. Ta on ühel pool, ta ei ole kindlasti nagu partei juhtkonnas praegu, aga tal on antud ilmselt Isama poolt mingisugune veksel ütelda välja mingisuguseid Isama poliitilisi suundumusi. Isama ei ole loomulikult seda eitanud, mida Parts on öelnud, et Isama ei hakka iialgi nii nimetatud homoabielu tagasi pöörduma. Partsist on saanud selline rohepöörde suur kriitik, et võtta hääli ühelt poolt ja teiselt poolt siis ütelda välja mingisuguseid selliseid sõnumeid Isama poolt niimoodi. Et ma ise olen esitanud samasuguse küsimuse nii Riina Solmanile kui Isama esimehele Reinsalule. Küsinud, kas Isamaa kavatseb soodsate tingimuste tulles nii nimetatud homoabielu tagasi pöörata, taastada endise olukorra. Ma olen saanud null vastust. Oled saatud päringud? Olen saatud päringud. Kellele? Riina Solmanile ja Urmas Reinsalule. Nii. Ja seda juba kuu aega tagasi. Ma vaatasin Veiko Vihuri kirjutust täna hommikul, viidates mingisugusele Urmas Reinsalu intervjuule vaatan, kus see siin oligi. Tänases Postimehes keerutab Isama erakonna esimees Urmas Reinsalu homoabielu tühistamise küsimuses. Selle ta oli päris naljakas vaadata. Kas abielu võrdsuse tagasipööramine oleks Urmas Reinsalu peaministri ajal võimalik? Meie seisukohad ei ole muutunud. Seisukohad on konservatiivsed, aga konkreetsetele otsustele tuleb otsa vaadata. Minu laiem seisukoht on, et me peaks ühiskonnas vältima lõhestava stiilis kultuurisõdasid. Nüüd ajakirjanik täpsustab ühesõnaga, te ei välista abielu võrdsuse tühistamist. Ma ütlesin, meie seisukohad ei ole nendes küsimustes muutunud. Küsitakse veel kord, kas juba seadustatud abielu võrdsuse, nii nimetatud abielu võrdsuse äravõtmine käib teie jaoks kokku euroopaliku väärtusruumiga? Vastus, ma ei ole niisugust agendat paika pannud. Hea mees. Enne me näeme mida. Me näeme põhimõtteliselt, kui nüüd kommenteerid, siis küsisid, et kuidas ma kommenteerin seda. Ma kommenteerin seda niimoodi, et Isamaa on võtnud selge rolli tegelikult, et mitte abielu algset tähendust taastada. Siin me näeme nüüd nii palju, kui me Isamaad tunneme, nii palju, kui me nüüd näeme seda olukorda, mis Isamaas praegu on. Isamaa tõlgendab seda oma reitingu küsimust ka praegu sellisel viisil, et ilmselt tuleb talle üle pettunud Reformierakonna valijaid. Ei ole mõtet nende mingisuguseid moraalseid ja maailmavaatelisi tunnetusi eriti häirida. See staatus kuua tuleb praegu hoida ja põhimõtteliselt ma ei oleks mitte mingil ja vähimalgi määral üllatunud, kui Isamaa oleks tulevikus koalitsioonis see erakond, kes just nimelt, kui peaks tulema konservatiivne koalitsioon, oleks see erakond, kes paneks käe ette ja ütleks, et ei, me ei hakka seda tagasi pöörama. Siin me räägime tegelikult ei millestki muust, kui tegelikult konservatiivsuse tuumik mõistest üldse, sellest, mida me kõikides oma seminarides alati oleme rääkinud. Alati oleme rääkinud. Kui nüüd Isamaa on see, mis põlistab abielu rüvetamise, mitte seda tagasi pöördudes, siis me võiksime võtta siit kohe Chestertoni sitaadi ja ütelda, et Isamaa on üks kõige klassikalisemaid näiteid sellisest võltskonservativismist. Põlistades eelnevate põlvkondade, eelnevate poliitiliste režiimide sigadused. Liberaalid ülesanne on teha üha uusi sigadusi ja konservatiivid ülesanne on hoolitseda selle eest, et neid tagasi ei pöörataks. Täpselt. Ja noh, vaata Veiko kommentaar on selles mõttes tabav, nagu ta sageli kipub olema Veiko puhul, et ilmselt on Isamaas toimunud suvel mitte ainult esimehe vahetus, vaid ka oluline kursi muutus. Valimistulemustest järeldati, et Seedri rahvuskonservatiivse retoorikaga kurss ei töötanud ja seda otsustati muuta. Seda ei afišeerita, et mitte kaotada konservatiivsemaid valijaid, kuid uus kurss on võetud liberaalsetesse vetesse. Ja noh, minu mõelest see on küll see koht, kus tegelikult seda küsimust peab nagu jätkuvalt küsima, mitte ainult Reinsalult, vaid tegelikult ka Seedrilt, Priit Sibulalt, teistelt Isamaa poliitikutelt ja Solmanilt. Et kuidas selle asjaga nüüd on, sest tegelikult on nüüd, oleks valijate suhtes kaus. Öelda välja.
mis teie positsioon on , rääkige , et nad on võtnud praegu selle selge kursi , et me üritame nüüd maksimaalselt igalt poolt inimesi kaasata ja kuidagi selle läbi reitingut tõsta . Aga ma arvan , et need inimesed , kelle jaoks on päriselt kristlikud põhimõtted olulised , kellele jaoks on päriselt loomuseaduslikud moraalsed põhimõtted olulised , need peaksid nagu nõudma nendele küsimustele vastust . Ja tuletame muidugi meelde , et Isamaa ei ole seda otsust veel teinud , ta ei ole pandud sellise valiku , et ta peaks näiteks koalitsioonis seda otsust tegema ja kaitsma või hülgama . Et mäng on lahti veel , aga kõik need sõnumid , mis praegu antakse , viitab kõik sellele , et Isamaa on võtnud just nimelt sellise vaikimise ja eelkõige võltskonservatiivsuse tee , mis ei ole muidugi üllatav . Aga hästi , ju saab nendel teemadel millalgi lähemalt rääkida . me muuseas räägime sellel teemal tänase selle nädala raadiosaates Veikoga , arutame Isamaa teemal lähemalt sellel abielu rüvetamise ja tagasipööramise teemal , konservatiivsuse teemal ka . Kuule , aga et jõustruktuurides ei tekiks seda mõtet , et võib-olla sa võiksid siit Eestis üldse minema minna , kui sa mitte midagi positiivset ei näe , siis pakuks jälle sulle võimalust esitada lühidalt , nüüd küll lühidalt , et palju aega pole enam nagu jäänud , aga lühidalt oma selline positiivne visioon , midagi positiivset peaks lõppu kõlama siiski . mina arvan , et on äärmiselt positiivne , et meil on uus esinaine Reformierakonnal , äsja valitud uus esinaine , et meil on uue jõuna tõusnud Eesti poliitikas esile Eesti 200 , uue jõuna sinna ette valitud Margus Tsahkna , täiesti uue inimesena . ja mul on hea meel , et Eesti poliitika kasvab ja kosub selliste uute värskete ideede , jõudude toimest . et meil on pikk perspektiiv Eesti riiki edasi kanda ja et meie demokraatia toimib . oota , aga sündimus on 1,4 , mitte 2,1 , et tegelikult kolmandiku võrra sünnib vähem lapsi igal aastal , kui on tarvis rahvastiku taseme säilitamiseks . Ma palun ära aja sellist putinistlikku juttu , me lõpetame selle saate siia . vabandust . aitäh . järgmise korrani .